Azul, mreḥba yes-wen u mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen dagi di tmurt am berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ ya sslama-nwen. I les abonnés jdiden, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ad wen-d-iniɣ ṣaḥitu imi d-ternam ar ɣur-i, ad wen-d-iniɣ daɣen-nni, ncallah, ayagi d-sewjadeɣ arkulli ad ken-yeɛǧeb, u ad yili di lxaṭer-nwen. Am akka tettwalim, ass-agi wwiɣ-awen-d aɣrum n leḥway neɣ aɣrum n leḥcawec. Aɣrum n wass-agi xedmeɣ aṭas n leḥcawec deg-s. Donc ad awen-d-iniɣ profitit l'occasion u profitit si leḥcawec n lawan-agi, xaṭer lhan mliḥ i tezmert, lhan mliḥ i ṣṣeḥḥa. Donc ad awen-d-iniɣ tebɛet la vidéo arma d taggara, u ad twalim aɣrum n wass-agi amek i t-id-swejdeɣ. Di la recette n wass-agi ḥwaǧeɣ leḥcawec, dagi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ sxedmet leḥcawec i wen-yehwan. Lmuhim ad ilin leḥcawec-nni bninit, usan rriḥa ẓiden. U ad ilin daɣen yettmaččan, axaṭer ur tezmireḍ akka ad truḥeḍ ad d-tekkseḍ leḥcawec kan akkagi. Dagi tura sxedmeɣ figo neɣ fliyo, kul yiwen amek i d as-yeqqar. D'ailleurs, hana yettnuzu partout tura, yerna rxis. Ccɣel ad wen-d-iniɣ d aleqqaq, yerna yesɛa rriḥa ack-itt. Daɣen rniɣ-as nneɛneɛ, rniɣ-as ifelfel aẓidan, tagi uɣeɣ-tt-id d tififelt akken d tameqqrant, hana yettnuzu dagi deg At Dwala, neɣ yettnuzu partout, nekkini uɣeɣ-d kan yiwet, d'ailleurs texdem-iyi-d une quantité normale, ça va. Rniɣ-as tibidest, rniɣ-as lebṣel, rniɣ-as daɣen, kul yiwen s acu s-yehwan, amek i d awen-d-nniɣ. Rniɣ-as, isem-is winna, rniɣ-as cwiya ternest-nni sauvage, voilà. Ad ṭṭfeɣ ad ten-gezmeɣ akk d amecṭuḥ. Mi ten-gezmeɣ irkelli, ad ten-sɛeddiɣ deg mixeur neɣ di ḥaǧa, i wakken ad t-id-teẓdem. Voilà, mbeɛd iɣ-nni azuran neɣ win ay yeɛṣan, bien sûr, ur t-tesseddayem ara, am ulac daɣen ad wen-d-iffeɣ deg uɣrum-nni, ma tsettem, ad tḥussem lḥaǧa teqqur deg uɣrum-nni. C'est pour ça i ilaq ad tesseddum iɣ-nni azuran. Nniɣ-d ad t-tgezmem akk d amecṭuḥ, après ad t-tesɛeddim deg mixeur, après ad t-tesmirim ar lḥaǧa s aqedduḥ neɣ kan akka tettwalim heggaɣ-d lǧefna, i wakken mi d-ẓḍiɣ kan lḥaǧa ad tt-smireɣ ar daxel. Dagi tura ttɛawaneɣ akkagi ad t-gezzmeɣ i wakken ad iyi-d-yeẓḍ rapide, yerna ad d-iffeɣ yiẓid-nni yeẓḍa irkelli. Dagi nniɣ-awen-d ad ẓḍeɣ kul ḥaǧa weḥd-s, après ad smiriɣ, ad semlileɣ akk ar yiwet lḥiyya. Voilà. Dagi tura, ma d-yeḥqem tbidest-nni, ilaq ad s-tekksem iɣ-nni azuran. Bien sûr, akken ma d tarqaqt-nni i tesxedmem, dinna maɛlic ad tesseddum iɣ-nni, surtout ma yeqqaqet. Nekkini dagi iɣ-agi izur, c'est pour ça i s-tekkseɣ. Yerna lexya, c'est normal yeqqaqet, meɛna éviter, yeɛni ur t-sseddaɣ ara. Ad kemmleɣ ad tt-id-ẓḍeɣ, après ad rnuɣ ad d-ẓḍeɣ ifelfel-nni. Après ad d-uɣaleɣ ad twalim amek ad d-kemmleɣ aɣrum-nneɣ i wass-agi. Am akka tettwalim kfiɣ akk iẓid n leḥcawec-nni. Donc, nniɣ-awen-d ssemyayeɣ-ten akk ar yiwet n lǧefna. Teqqim-iyi tfelfelt-agi taẓidat. Win iḥemmlen aqerḥan ad yernu aqerḥan. Win iḥemmlen tassemt taqdimt neɣ tassemt, ad s-yernu tassemt. Nekkini, puisque llan warrac ur ḥemmlen ara akk rriḥa-nni n tassemt akked tteqraḥ, c'est pour ça évitiɣ, ur tt-rriɣ ara. Sinon, aɣrum n leḥwayeǧ ihu mliḥ s tassemt akked ifelfel aqerḥan. Dagi ad s-kemmleɣ tifelfelt-nni, u ad mélangiɣ kullec, u ad d-uɣaleɣ ad twalim taḥcict i s-rniɣ ar taggara. Dagi tura ddmeɣ-d taḥcict-agi, wagi qqar-as ameẓẓuɣ n yiyef, yelha mliḥ i l'estomac, yerna ma teččeḍ aɣrum-agi ur k-iqebber ara, yerna yettak-as yiwet n lbenna akked yiwet n rriḥa ack-itt. Dagi ayɣer ur t-id-ẓḍiɣ ara, axaṭer amek i neẓra yakk belli ameẓẓuɣ n yiyef rẓag. C'est pour ça i t-gezmeɣ kan d agzam s tmeqstin-agi n leḥcawec. Donc, gezmeɣ-t akk d arqaq, wa t-xeyḍeɣ akk akked leḥcawec-nni, akken ur d-iberru ara i terẓeg-nni-ines. Donc, ad nesriḥ kan rriḥa-nni umeẓẓuɣ n yiyef. Après mi kfiɣ akk iẓid n leḥcawec-nni neɣ tawaẓḍa n leḥcawec-nni, ad d-ddmeɣ lmelḥ. Dagi tzemrem ad terrem lmelḥ tura neɣ après ma txeyḍem akked uwren, kif kif. Ṣafi, lmelḥ ad tekcem daxel n uwren-nni, même si ur tt-terriḍ ara akked-s. Donc, kul yiwen ad ixdem amek yebɣa. Après, ad teṭṭfem akk leḥcawec-nni, ad t-tmeḥqem, u ad t-tseyyim akk, ad d-tessufɣem aman-nni yellan daxel. Axaṭer s waman-nni ad nessixes aɣrum-nni-nneɣ. Umbeɛd dagi ad d-ddmeɣ awren, nekkini dagi xedmeɣ, xeyḍeɣ gar werqaq akked uyemmas neɣ la semoule moyenne. Axaṭer nekkini sɛiɣ tzur cwiya, c'est pour ça i s-xeyḍeɣ arqaq. Win i t-yesɛan awren-nni normal kan, surtout lmumtaz, ad d-iffeɣ uɣrum-nni ack-it. Nekkini dagi ktayeɣ tlata lkiyat n uwren. Rniɣ-as lkila n zzit uzemmur. Dagi tlata lkilat s lkila. Ṣafi, après ad nmilanji irkelli awren-nni akked zzit-nni. Ad nxeyyeḍ kullec, ad nessekcem akk zzit-nni daxel n uwren-nni, i d wamek ad s-d-rnuɣ leḥcic-nni. Lmelḥ daɣen i tzemrem ad t-terrem tura, acu ma terram-as di leḥcic-nni, ur s-rnut ara deg uwren-agi, neɣ bac ad wen-d-iffeɣ d tajarribt. Mi xeyḍeɣ zzit-nni akked uwren-nni, ad d-kkseɣ cwiya uṣebṣi, wa t-rreɣ de côté, ad t-ḥwiǧeɣ après. Dagi tura ad d-ddmeɣ leḥcic-nni-inu, ad t-ẓẓmeɣ seg waman-nni, wa t-xeyḍeɣ akked uwren-nni, aman-nni ad ten-ǧǧeɣ i wakken ad jemɛeɣ yis-sen la pâte-nni, neɣ ad sixseɣ yis-sen la pâte-nni. Dagi tura ad xiḍeɣ d'abord leḥcic-nni irkelli akked uwren-nni, i wakken ad ikcem akk daxel n uwren-nni, u ad yejbed akk si rriḥa n leḥcawec-nni, i d wamek ad t-sixseɣ s waman-nni i d-kkseɣ akkenni si leḥcic-nni. Ma twayam drus n waman i d awen-d-iffɣen, xeyyfet-as ciṭṭaḥ n waman normal ar s aman-nni ɣer leḥcawec, u tjemɛem akk yis la pâte-nni. Am akka tettwalim, d'ailleurs, mačči annect-agi i d-kkseɣ n waman, ad tɣim annect-agi akk i d-kksen leḥcawec-nni, xaṭer xeyyfeɣ-as aman, taggara n ddemma nekk i s-ixeyyfen aman, axaṭer-nni n tayɣer, parce que teffeɣ-iyi-d la quantité tameqqrant. Mi akken ad xelṭeɣ, ggran-iyi-d waman n leḥcawec. Lukan ad s-yexṣer kan s waman n leḥcawec, ẓriɣ belli ad tennejmaɛ la pâte-nni normal. Mi xas akka, yeffeɣ-d uɣrum-nni bnin, acki-t, axaṭer rriḥa n ufyigu-nni teǧhed mliḥ mliḥ, u yefka-yas lbenna acki-tt. Dagi amek i wen-qqareɣ kul ass, ma tejmɛem la pâte-nni, ttarrat kan ciṭaḥ ciṭaḥ n waman, axaṭer yezmer ad d-ɣyim akked uwren itess, donc ad ken-ikleɣ. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ, i wen-d-ttɛawadeɣ kul ass, ma tejmɛem la pâte-nwen, ilaq ciṭaḥ ciṭaḥ n waman, i wakken ad tennejmaɛ kan swaswa, ur ken-ɣelben ara waman, ur wen-d-iffeɣ uɣrum-nwen acki-t. Dagi tura ma tettdawrem di lǧefna, ad twayim tennejmaɛ akk d takurt, dinna ad tt-id-tekksem ar le plan de travail, ad tt-tjemɛem akkelli, u ad d-teddmem un plat carré, ad s-terrem ciṭuḥ seg uṣewṣi-nni i tekksem de côté, u la boule-nni-nwen daɣen, neɣ la pâte-nni-nwen, ad s-terrem akk aṣewṣi sufella. Après, ad tt-terrem ar daxel plat-nni carré. Ayɣer? I wakken ad s-nefk la forme carrée, i wakken i ma tnegzem ad yeshil i unegzum, yerna ur d-teffeɣ derrière kulli les chutes. Dagi tura ad platiɣ akk la pâte-nni neɣ daxel le moule-nni neɣ daxel le plat-nni. Ad tt-platiɣ akkelli, ilaq ad d-aɣeɣ akk le plat-nni, i wakken ma tt-id-dimuliɣ ad d-teffeɣ tqeɛɛed irkelli, teṭṭef la forme carrée. I wakken ma ad tt-nexdem, ad s-nernu kan ciṭṭaḥ akkagi tiggwin sufella le plan de travail, wa ɣ-d-teffeɣ tqeɛɛed irkelli, ur tesɛi, amek ara wen-d-iniɣ, ur d-tesɛi ara akkagi aṭas les chutes, yerna ad d-teffeɣ tqeɛɛed irkelli, sɛant akk yiwen n lqis, voilà. Yettwayaɣ akk tqeɛɛed akk di lpla-nni, dayen tewwi-d akk yiwen teɛdel irkelli. Dinna ad tt-id-ddimuliɣ, ad seyyiɣ, ad tt-platiɣ cwiya, wakken ad s-fkeɣ lqis i bɣiɣ nekkini, neɣ acḥal i tt-bɣiɣ, win i tt-ibɣan d tazurat, ad s-yanef d tazurat, win i tt-ibɣan d tarqiqt, ad tt-iplati cwiya, i wakken ad taweḍ ɣer lqis i yebɣa. Acu, ilaq ad tt-tettḥukkum akka sufella, i wakken ad tekksem akk les traces iḍudan-nwen, i wakken ma teww ur d-tettban ara iḍudan-nwen sufella n uɣrum-nni, ur wen-d-iffeɣ teɛdel akk tiwwin-ines, truḥ akk ɣef yiwen n wudem. Dagi tura, nniɣ-d mi tt-tqeɛɛdem akk-lli, ad d-teddmem le moule neɣ tajenwitt, win ur nesɛi ara le moule-agi, fiḥel. Sinon ad d-teddmem kan tajenwitt, tibbi, dagi ad d-tawim akk-lli, amek ara wen-d-iniɣ, yiwen lqis. Yerna ad wen-d-iffeɣ s la méthode-agi, neɣ amek ara wen-d-iniɣ, s l'idée-agi, ma tt-txedmem akka s la forme carrée, ur tettsuɣem ara aṭas les chutes. Donc, akkagi ad teṭṭfem le moule-agi, nekk le moule-agi iwakken kan ad yi-d-teffeɣ teɛdel tukksa yiwen lqis, sinon tzemrem ad tesxedmem tajenwitt. Mi t-kfiɣ akk daɣen s unegzum, ad uɣaleɣ ad t-qeɛɛdeɣ alkulli, iwakken ma wwint ad d-ffɣent ackitet, ilaq ad t-qeɛɛdeɣ alkulli, u ad s-d-fkeɣ la forme ihan. Déjà ma twalaḍ cebḥent, mi lmakya, ad tesɛuḍ lḥir ad teččeḍ, xaṭer ntett s wallen uqbel aqemmuc. Dagi tura wayet amek d-teffeɣ, teččur akk d leḥcic, ackitt, ma sha Allah. Donc, ad wen-d-iniɣ, profitit yawan-agi n leḥcawec, ččet aṭas n leḥcawec, axaṭer d leḥcawec i yelhan i tezmert, d leḥcawec i yelhan i ṣṣeḥḥa. Donc, tin ibɣan, ẓriɣ aṭas ay yebɣun ad ẓrent ansi d-uɣeɣ le moule-agi. Le moule-agi ad tafem di tḥanut di Beni Dwala. Ad tafem, ma tṣubbem l'arrêt-nni les fourgons, lǧiha-nni n lycée. Donc, tella en face-ines tḥanut n lxeḍra. Normalement, tella tḥanut n lxeḍra, akken d tabarakt, akken tamecṭuḥt n lxeḍra. En face-ines ad twayem taḥanut-agi, tella kan di le coin. Neɣ tzemreḍ ad d-tiniḍ di la même ligne akked, isem-is winna, winna yeznuzun les casse-croûtes, Ɛemmi Rabaḥ, voilà. Donc, ad d-tawiḍ la ligne, ad tṣubbeḍ kan taḥanut akk tamezwarut akka i d-iqablen leḥway, d tinna yesɛa leḥwayeǧ, ma sha Allah, l'accueil daɣen yezmer ad d-iniɣ, ma sha Allah, et en plus yettaranji. Donc, win yebɣan ad iɛeddi, ad iɛeddi ɣur-s, ad iwali acu yesɛa, axaṭer yesɛa aṭas n leḥway, bla ma tḥewṣeḍ anda nniḍen, ad tafeḍ kullec ɣur-s. Ẓriɣ tura aṭas n umatyab, ad s-inin tkumaṣa les pubs. Non, mačči d la publicité ara s-xedmeɣ, d ayen llan i d-nniɣ. Donc, nekkini ḥemmleɣ mi ara afeɣ lḥaǧa, ad wen-d-iniɣ ansi i tt-id-wwiɣ, i wakken ur tettqellibem ara anda nniḍen, u ad truḥem directement s amkan anda tt-id-wwiɣ nekkini. Donc, ad nkemmel la vidéo dagi tura, ad t-qeɛɛdeɣ arkulli, mi t-kfiɣ s uqeɛɛed, dinna ad t-awiɣ ɣer tferraḥt i wakken ad t-id-ssewweɣ. Dagi tura ad nqeɛɛdeɣ tirkelli, ffɣent-d ackitet, donc tura ad t-rreɣ ar tferraḥt-agi i wakken ad wwent, ilaq ad s-tceɛlem ufarnu ad iḥmu mliḥ, mi yeḥma uferraḥt-nni ad s-tesneqsem, Qqareɣ-t-id ur ttɛawadeɣ-t-id. Iɣerman am igad-agi ilaq ad teǧhed tmes, axaṭer ma ifat teǧhed, ad wen-d-icweḍ d acwaḍ, u daxel ur yettewwa ara, donc ad ken-ihlek. Ma yella kra yiwwas yeɛqel, ad taweḍ akk tiwwin ar daxel, donc dinna ma teččem ur ken-ihlek ara. Dagi tura ilaq ad teddawarem i wakken, amek i wen-d-nniɣ, i wakken ad teɛdel akk tiwwin-ines, ur truḥ akk ɣef yiwen n wudem. Safi, ilaq ad tettḥerrikem cwiya i wakken ur wen-d-ittcewweḍ ara seg yiwet lǧiha. Atan uɣrum-nni-nneɣ ihi yewwa seg yiwen n wudem, tura ad t-netti. Twalam mi wen-d-nniɣ ma ad tesḥerrikem akkagi, ad yeww irkelli. Et en plus, ad wen-d-rnuɣ un détail bac ur wen-d-ittewwa ara kan di tlemmast-nni, ilaq ad s-tessitem i wakken ad iplati sufella n tferraḥt-nni, u ad d-yeww akk daɣen, am akka d-yewwa seg yidis-agi nniḍen. Axaṭer ma ifat ur teplatim ara, dinna ad wen-d-yeww kan di tmiṭ-nni-ines. Safi, iryaf-nni ur tettaweḍ ara tferraḥt-nni. Ur yettnay ara uzzayen i tferraḥt. Safi, ma s-tessitem, dinna ad teplatim cwiya, wa ad d-yeww ukelli tiwwin iɛedyen, u tiwwin yelhan. Atan ihi uɣrum-nneɣ i wass-agi yewjed, yeffeɣ-d acek-it, yeffeɣ-d ma ca Allah. Tura win iḥemmlen ma yewwa akkagi, ilaq mi d-tekkseḍ yiwet, ad s-terreḍ zzit uzemmur sufella, i wakken ad tekcem akk zzit ar daxel. Win ur nḥemmel ara zzit, dayen, ur s-yettarra ara. Kul yiwen amek iḥemmel. Nekkini ttḥemmileɣ ad s-rreɣ akka ciṭṭaḥ n zzit i wakken ad d-iffeɣ acek-it yeččur d zzit uzemmur. D'ailleurs, Kola tettwassen, tḥemmel aṭas zzit uzemmur. Donc c'est pour ça i s-rriɣ ciṭṭuḥ n zzit uzemmur sufella. Atan ihi uɣrum-nneɣ i wass-agi yewjed. Ssarameɣ kan ad d-tseyyem la recette-agi, ncallah ya Rebbi ad tprofitim akk si leḥcawec n lawan-agi. Ur ttṛatit ara l'occasion, axaṭer nint leḥcawec, amek i wen-d-nniɣ, amek i wen-d-ttɛawadeɣ s ṭerfas, lhan mliḥ, donc profitit au maximum. Dagi tura, zemreɣ ara ad ruḥeɣ mebla ma twayam le résultat s wallen-nwen. Wayet amek d-iffeɣ uɣrum-nneɣ i wass-agi. Iffeɣ-d acek-it, iffeɣ-d bnin, ma ca Allah. Donc, ad wen-d-iniɣ, siyet-d la recette, ncallah ya Rebbi ad ken-teɛǧeb. Ncallah ya Rebbi, amek ad wen-d-iniɣ, ihtem s j'aime, ihtem s le partage, ihtem s les commentaires. Yegra-yi-d ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit, à la vidéo d-iheddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.